Wieso heet Platt egentlich Platt? Heet Platt Platt, wiel bi uns dat Land so platt is? Oder heet Platt Platt, wiel wi vandaag al sehn köönt, wer Sünndag bi uns op Teevisiet kummt? Nee, Platt is över dat Ooltfranzösische in dat Middelniederländische, in dat Nedderdüütsche un doröver in uns Düütsch kamen. Dat Woort Platt sull van dat vulgärlateinische Woort plattus, wat so vööl as flach, glatt heten sull, stammen. To'n eersten Mal is de Beteknung Platt ungefähr in't 16. Johrhunnert irgendwo in Nederlande fallen. Un dat heet so vööl as düdelk, goot verständlich, rundrut, also wi würden ja seggen plattrut, ne? Platt, beziehungsweise en goot Plattdüütsch, was domals de Tegenbegriff van de italienische Gelehrtenspraak, de wiet verbreit was, aver so ziemlich keeneen kunn.